Guys, ma-parade kami. Daming sombrero, mga gulay. Yawa. Yawa naman to. Yawa pa. Oh. Wala, bulok yun sa akin. Bulok. Anay, di ba nung grade 5 to Bayaan. meron Ma-parade guys. Di na lang yata rinig yung patog to guys. Grade 6 kami. Batak tong pari ko. Laki na sombrero. Batak. Laki na sombrero na pari ko. Aray ko po. mas maganda yun kaya. Batak, grow a garden. Grow a garden ng mga karot. Compare mo na yun. Grow a garden, oh. Ah, grow a garden. Batak. Daming carrots. Sombrero yan, hindi. Ang liit. Sombrero ba yan? Sombrero nga. Ay, hindi. Nahawakan ng yata. Liit. Pati teacher, guys, oh. May suot. Maya, guys, pag ma-parade na kami, malakad na, guys. Mga mamaya pa yon. Hintay natin, guys. Batak. Carrot daw to, guys. Oh. Carrot daw. Ito. Hintayin natin guys maglakad at mag-parade. Tayo mismo ang malakad at ma-parade. Suot ito mga sombrero. Oh. Batak sa akin. Bulok. Hindi ko ginawa ay. Si Sir Francis guys masuot. Hey, yung guys naka-blue na t-shirt. Yeah guys, mga teacher nakasuot. Oh. Gawa nila yung sarili. Si Ranel. Si Ranel, oh. Meron din. Suot naman sa Ranel. Hirap si Sir, oh. Hirap si Sir, guys. Sige, mamaya na. Kaan tayo ng ano. Suot na, guys, oh. Sir. Hindi ako yung pinaka-cute. Yawa.